Mamata kiate kimoutolu ʻetau kaungā fakataha ʻi he efiafi ni. Pea ko ʻemau fakaʻamu ē ko e hā pē ngaahi pōpoaki hiva te mau ʻoatu, tuku ē ke hoko ko ha meʻa te ne hanga ʻo fakalāngilangiʻi mo fakahīkihikiʻi e huafa ʻa hotau ʻEiki. Ko e kiʻi hiva pē ʻoku ʻamanaki ke mau fakahoko atu ko e ʻoku pehē mai ʻoku vave ni pē ha taimi ke tau foki ki ʻapi, ʻikai ke toe ʻi ai ha mamahi mo ha ngaahi hohaʻa, mo ha ngaahi holi ki he ngaahi mali ʻo māmani, tau foki pē ki ʻapi ʻo fiefia mo e Tamai. Mou meʻa mai ki ai mālō. Ko au ni ʻEiki, ko hoʻo faʻu pē. Tokoniʻi au ke u ʻiloʻi koe mo ho lelei. Fakahā mai ʻa e hala ke u fou ai. Telia ʻEiki hoku kahaʻu, kau mai pē mo au. ʻEku manatu ki he kuohili, ka ke ʻilo ʻEiki ʻa e ʻaho ni kovi ange fau. ʻA e kaihaʻa ē, ko e tāufehiʻa. Telia ʻEiki hoku kahaʻu, kau mai pē mo au. kei lotu. Kapau te u loto siʻi, te u toki mālohi pē ʻEiki, ʻo kapau te ta ʻi ai. Fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he ʻOtua ko e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku tau ʻamanaki lelei ʻe ʻi heni mo kitautolu ʻi he feohiʻanga ni. Fakatapu kia Kavamoli, neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, pehē kia Penaia Maʻafu. Ka toe fēfē, ko e fale ia ʻo Maʻafu Tukuiaulahi, ʻoku tau taʻimālie he kelekele ʻeiki ko eni. Fie toʻo ʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ha talitali lelei ki he talafekau kuo fengāueʻaki ʻe he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, ʻo hangē ko ʻene vahevahe ne fakahoko kiate kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho kuo maliu atu, ʻo tau kau fakataha ʻi heni he ʻaho ni. Fakamālō atu, Faifekau Faʻoliʻolangi, ʻi hoʻo loto tō mo ke fanongo ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ke ke ʻi heni mo kimautolu kuo mau akoʻi. ʻOku mau fakamālō foki, ʻoatu ha fakamālō kia Sola pē, mo ha taha naʻa ke talitali lelei ʻi ho loto, ke ke kau fakataha mo kimautolu ʻi he fakahoko ʻo e malanga fakaʻevangeliō ki he taʻu 2019 mei he kulupu kakai fefine ʻo e Siasi ʻAhofitu, teuteuʻaki atu ki he hāʻeleʻanga ua mai. ʻAnepō, ʻe tangata lea, ne maʻu heʻemau kulupu ha ongoongo fakafiefia pea toe fakailifia fekauʻaki mo e fuʻu maka. Pea ʻoku mau fifili ai, ʻo ne ueʻi kimautolu ke mau fakatoʻotoʻo mai ʻi he pō ni, ke mau vakai ko e hā koā e ngaahi fakaʻilonga, pe ko ʻene teka mai, pe ko ʻene tau ʻiate kimautolu. Ko ia ʻoku mau fiefia ʻi he efiafi ko eni ke mau talitali lelei koe Faifekau Faʻoliʻolangi, pehē ki he toenga ʻo e Siasi ʻAhofitu teuteuʻaki atu ki he hāʻeleʻanga ua mai. Ko e meʻa pē ʻoku ʻomi ʻi he houa ko eni, ka ʻi ai ha meʻa kuo tau fiemālie ai, ka kuo ʻi ai ha ongo ʻoku ongo ki he ʻofa, ke fakafiemālie kiate kitautolu, ki heʻetau ngaahi feohiʻanga fakalaumālie ko eni, ke talaki atu e ongoongolelei ke ʻilo ʻe māmani. Ko e taimi pē eni. ʻOku ou fai ʻa e lea ko eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole atu ki he hiva mālie kuo fili ke mou ngāue mo fakataha mo kimautolu ʻi he efiafi ko eni, ke mou ʻomi ʻetau hiva fika ʻuluaki ki he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Fifiliʻi pē lava fifi ʻa ʻeku lili, pe lava ke loto maka ke vaivai. ʻIkai mahino fēfē ʻa e kovi kae iku ki he lelei. Vakai atu ki he kui kuo ne mamata mai pea lava ʻo foki ki ʻapi. Vakai ki he tama ʻeke kuo ne lele pē mo meʻe he mana kuo ne fai. Vakai atu ki he noa ne ʻikai lava siʻi lea kuo ne hivaʻi mai hono mafi. ʻOua te ke toe ʻeke mai, ka ke vakai ki māmani ki he fakaofo ʻo e tangata ni. Pea ʻoua te ke tala, pea toe taʻetuʻu ki he mafi ʻe fai hono nima. Vakai atu ki he kui kuo ne mamata mai pea lava ʻo foki ki ʻapi. Vakai ki he tama ʻeke kuo ne lele pē mo meʻe he mana kuo ne fai. Vakai atu ki he noa ne ʻikai lava siʻi lea kuo ne hivaʻi mai hono mafi. ʻOua te ke toe ʻeke mai, ka ke vakai ki māmani ki he fakaofo ʻo e tangata ni. ʻOua te ke toe ʻeke mai, ka ke vakai ki māmani ki he fakaofo ʻo e tangata ni. Ki he fakaofo ʻo e tangata ni. Ke tau lotu. ʻE Laumālie Māfimafi, haʻu ʻo ʻaʻahi ho kakai. Ko koe pē naʻe tupu ai homau ngaahi ʻatamai. Hāʻele mai mo ha ivi mei he langi ʻo tufa ke mau fonu ai. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi mo fakamālō ʻi he houa ko eni ʻa e tauhi haohaoa mo e taki fononga hao ʻa e ʻAfiona ʻo ke fakaʻinasi ʻaki ʻemau moʻui pea mau aʻusia ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. Ko e ʻaho ia naʻe tuʻu pē talu mei tuai mo e ngaahi polokalama naʻe faʻu ʻe Kavati. Ka kuo hono fakahoko he efiafi ni ʻo mau kau ai. Mau lea fakataha ko e tangata mei ʻAositelēlia, ko e ʻEiki pē. Mau fakamālō mo fakafetaʻi hoʻo tuku mai ha faingamālie maʻa kimautolu ʻo kei ʻomi ʻa e moʻui ke mau ʻinasi ai, pea mau lava mai ai ki he malumalu ʻo e tēniti ko eni, ko e fie fanongoa ʻa e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakamālō kiate koe ʻOtua, he ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki kotoa pē kuo ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu ʻi he ʻaho ko eni. Naʻa mau mātuku atu ʻo takitaha fai hono ngaahi ngāueʻanga, ngaahi feituʻu kehekehe ne mau fononga ki ai. Ka ko e efiafi ni ʻoku ke fakatahatahaʻi kimautolu ke mau ō ki he tēniti ko eni ke lotu ki hoʻo ʻAfio. ʻOtua, ʻoku mau fakamolemole kakato kiate koe. Tuʻunga pē he fakafeangai kuo mau sītuʻa mei ai, ko e koto fakalielia ʻi he ʻAfio, ʻa e ʻAfio. ʻOku mau fakamolemole kakato kiate koe. ʻApā Tamai ē, fakamolemoleʻi kimautolu. ʻOku mau lotu foki ʻOtua fakamālō he tauhi lelei ʻa e ʻAfiona ʻo fai ʻa Talamoni mo houʻeiki, tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā hono kiʻi fāmili, ʻa e faifekau mālōlō kae ʻumaʻā hono kiʻi fāmili. Kae tumutumu ʻe ʻOtua ho siasi, ʻoku kau ʻaʻahi pē ʻoku mau ʻi he tēniti. Ko e tauhi ʻo fai ʻe kau mo mautolu, ke mau fakamālō atu ai. Mau lotu pē ʻo kole kiate koe ʻOtua, ʻa e tangata ʻoku ʻaʻana ʻa e ngāue he houa ko eni. Mau kole pē fakamolemole ki hoʻo ʻAfio. ʻA e tāpuekina kuo ʻasi ʻene moʻui, ko e faifekau ka ko e sevāniti ʻa e ʻAfio. Tuku muʻa siasino moʻui lelei kiate ia, ha ivi mo e mālohi ke ne talaki atu ʻa e ongoongolelei ke ō ki he loto mo e loto. Mau lotu pē ʻOtua ke fai tāpuekina ʻene moʻui. Mau lotu kiate koe ʻe ʻOtua. Mau kole pē ho Laumālie hāʻele mai muʻa ʻi he efiafi ni. Fakaava homau ngaahi telinga. Fakafoʻou homau ngaahi loto, kae lava ke mau fanongo, pea lava ke mau tali ʻaki ki homau loto kuo maʻa ʻaki ʻa e pōpoaki ʻo e efiafi ko eni. Pea ke mau tui foki, pea ke mau ngāue. Mau lotu ia ʻe ʻOtua, hāʻele mai ʻo fakamaama homau ngaahi ongoʻanga. Haʻu ʻo lilingi pē hoʻo ʻofa ki homau ʻatamai kotoa. Pea ke hāʻele mai mo ha ivi mei he langi ʻo tufi ke mau fonu ai. Ko ʻemau lotu ia ʻe ʻOtua mo ʻemau kole mo ʻemau tautapa. Mau fakafetaʻi ʻemau fanongo ki he leʻo ʻemau fānau ʻoku nau tā atu ʻa e ngaahi saame mālie ʻoku mau fanongo ki ai. Mau lotu ia ʻe ʻOtua, fakafoki kimautolu ki ʻapi ʻaki hoʻo founga mo hoʻo meesi. Fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē ʻOtua. Ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku totonu ke aʻu ki ai e lotu vaivai, fakakakato mei langi na, he ko e kakato ʻa e ʻAfiona. Mau foaki hake ʻemau moʻui ke meʻangāue ʻaki ʻe hoʻo ʻAfio neongo ʻemau taʻetaau. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau kole ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole atu ki he kau hiva ke nau ʻomi ʻetau hiva ʻanga ua. ʻIkai ha palopalema lahi ki he ʻEiki. ʻIkai ha mamahi ʻe hulu hake he meesi. Naʻa mo ha moʻunga māʻolunga lava pē ke hiki. あ、車は堤防を越えました、今。船も堤防を越えるかもしれない。ああ、すげえ。すげえ、すげえ、すげえ。 あれだな、やっぱ車。まあ、ここ大なんてば。あそこ一番浅いから、今度。おったな、俺の車も。 やべえ、おった。終わった。ダメだ、これ。崩れないのかな、ここ。どっかで。どこまで行くの、この水。Mālō e tau maʻu efiafi ni. Mātuʻaki fiefia ʻaupito ke talitali lelei kimoutolu houʻeiki pea mo e kāinga ki heʻetau polokalama ko e Fakahā ʻo e Ongoongolelei, pe ko e Fakahā ʻo e ʻAmanaki Lelei. Ka ʻoku ou kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu, ke u hūfanga atu he tala fakatapu mo e lea talitali māfana kuo tau ʻosi fanongo ki ai, ke u hūfanga atu pē ai, kae ʻatā ke fakahoko ʻetau polokalama malanga ʻo e efiafi ni. Pea ko ʻetau polokalama ko hono fakalea ʻo e efiafi ni, ko e ngaahi fakaʻilonga. ʻE lava fēfē ke u ʻilo pea u hanga fakapapauʻi ko e moʻoni ʻoku tau nofo eni he paʻanga ngalu ʻo taimi? Ha faʻahinga taimi pē kuo teka mai e fuʻu maka ko ē naʻa tau vakai ki ai ʻanepō. Pea tau fakafetaʻi ʻoku hanga he folofola, he ko e Tamai Sione vahe 17 veesi 17, fakatapui ʻa kimautolu ʻi hoʻo moʻoni, ko hoʻo folofola ko e moʻoni pē ia. Pea tau vakai leva ko e hā e fakahinohino ʻa e folofola ʻo fekauʻaki mo e ngaahi fakaʻilonga naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo talaki koeʻuhi ke tau ʻiloʻi, ke tau mateuteu ki ai. Pea naʻe folofola pē ʻa Sīsū, ka mou vakai pe kuo hoko e ngaahi meʻa ni, pea mou ʻilo kuo ofi ʻa e ngataʻanga. Ke tau lotu. Mau fakamālō Tamai Māfimafi, ko e hanga ʻo fakangofua ke mau toe fakatahataha mai ki he malumalu ʻo e tēniti ko eni, ko hono fakahoko ʻa e ui māʻolunga ʻa e ʻAfiona, ko hoʻo ongoongolelei mo e kosipeli ke malangaʻaki ki māmani kotoa pē, ko e meʻa fakamoʻoni ke fanongo ki ai e faʻahinga ʻo e tangata pea nau toki fai ʻenau fili kimuʻa pea ke hāʻele mai, he ko e ʻOtua faitotonu ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua ʻaloʻofa, ko e ʻOtua ʻo e fakamaau. Pea mau fakamālō kuo ke ʻomi ha taimi ke mau ako ai, fekumi ki he folofola pea mo e moʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻIkai te ke hanga tukuange ke mau tuēnoa, kuo ke hanga ʻomi ʻa hoʻo folofola ko e fuʻu maama mo e tūhulu, lava ke mau ako pea ke mau ʻilo ai ʻa ho finangalo, kae tautefito ki he kaveinga ʻo e efiafi ni, ke mau ʻilo e ngaahi fakaʻilonga naʻa ke folofolaʻaki ke mau vakai ka hoko, pea mau ʻiloʻi leva kuo ofi ʻa e ngataʻanga. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kimuʻa ko eni ke u folau mai, naʻe ʻomai he ongoongo ʻoku ʻi ai e taufana ʻoku fai ʻi Texas. ʻAnepō, ko ʻaneuhu, ko e sio hifo ko eni ko e haʻu ko eni ko e neti, naʻe fai pē foʻi taufana ʻi Chicago ʻaneafi, pe ko e weekend ko eni ka ʻoku ou tui ko ʻaneafi. Pea ko e foʻi fana ʻe onoono, pea mate ai ʻa e toko 12 ʻi Chicago. Ko e taufana ko ē naʻe fai ko ē ʻi Texas, meimei ko e kiʻi fānau ako. Pea fakafehuʻia ʻi he niʻihi, hangē ʻoku fakafofonga atu he matāpule ko eni. Pea lava ke tau vakai ki he ngaahi palopalema mo e ngaahi faingataʻa fakaʻekonōmika, fakapolitikale, fakasiasi, ʻoku hoko, ʻikai ke ngata pē ʻi tuʻapuleʻanga, ka ʻoku toe hoko pē ia ʻi Tonga ni. Pea ko e fehuʻi leva ia ʻe he niʻihi, ʻoku teʻeki ke nau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e folofola, ko e hā ʻetau meʻa ʻoku fai ʻi heni? Ko ʻetau ʻalu ki fē ia? Ko e hā e meʻa ʻe ʻomai ʻe he kahaʻu maʻa kitautolu? Pea ʻoku fifili leva ʻa e niʻihi tokolahi, ka ko tautolu ʻoku monūʻia taha kau Kalisitiane. He ʻoku lava ke tau hanga ʻo ʻilo, ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga eni. ʻOku toe sio ki he tuʻa faʻitoka ʻe taha, pea ʻoku lava ke tau hanga ʻo ʻilo ʻa e talaʻofa ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū, ʻoua ʻe mamahi homou loto. Mou tui ki he ʻOtua, pea mou toe tui mai pē kiate au. ʻI he fale ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga. ʻOku ou ʻalu ʻo teuteu. Pea kapau te u ʻalu ʻo teuteu ʻa e potu ko ia, te u toe haʻu. Koeʻuhi ko e potu ko ē te u ʻi ai, ke mou ʻi ai foki. Ko e meʻa ʻoku makehe ai ko ē Kalisitiane ʻi he ngaahi ʻaho ni, he ʻoku ʻi ai hoʻo ʻamanaki ʻau. ʻOku ke ʻilo koe ko e hā e meʻa ʻe hoko ko ē ʻapongipongi ʻi he kahaʻu. Lolotonga e taufuʻua ʻa e niʻihi tokolahi pea mo māmani, he nau sio ki he hulutuʻa ʻa e faihia mo e faikovi, mo e tāmate. Ka tau fakamālō ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo talamai kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko hotau ngataʻanga eni. Ko ʻetau nofo fakataimi pē foʻi māmani ko eni, kuo vave pē ke hāʻele mai ʻa Sīsū ke ne hanga ʻo fakahoko ʻa ʻene talaʻofa hangē ko ē naʻa tau vakai ki ai ʻanepō. Mātiu vahe 24 pea mo e veesi 3 pea ʻoku fakalea, pea ʻi heʻene nofo ko ē ʻi he moʻunga, naʻe haʻu e kau ākonga kia Sīsū ʻo ʻeke ange ki ai. He koeʻuhi naʻa nau fanongo ki he talaʻofa naʻe fai ʻe Sīsū, te u ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi, pea te u toe foki mai. Pea nau hanga leva ʻo ʻeke, nau tangutu ko ē he moʻunga pea ʻeke he kau ākonga kia Sīsū, Sīsū, kuo mahino pē kiate kimautolu ʻa e meʻa ʻoku ke folofola ʻaki. Ka ko e kole pē Sīsū, ko e hā ha ngaahi fakaʻilonga ke lava ke mau ʻiloʻi ai ʻe vave hoʻo fakahoko hoʻo talaʻofa ko ia ʻa hoʻo toe hāʻele mai? Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai ʻi Sione vahe 17 veesi 17, fakatapui ʻa kimautolu ʻi hoʻo moʻoni. Ko hoʻo folofola ko e moʻoni pē ia. Houʻeiki pea mo e kāinga, kapau te mou vakai ki heʻetau polokalama mei he pō ki he pō, ko e pōpoaki ko eni ʻoku ʻoatu ke tau ʻinasi ai, fakakoloaʻaki kitautolu, ʻoku haʻu kātoa pē ia pea mei he folofola. ʻOku ʻikai ke ha akonaki ia ʻa Siasi ʻAhofitu, pe ko ha toe siasi, pe ko ha toe tohi kehe, ʻoku haʻu kātoa pē ia pea mei he moʻoni, ʻa ia ko e folofola ia. Fakatapui ʻa kimautolu ʻi hoʻo moʻoni, ko hoʻo folofola ko e moʻoni pē ia. Feʻunga mo e ngaahi fakaʻilonga ʻe 20, fekauʻaki mo e meʻa ko ē naʻe folofola ki ai Sīsū, ʻa e ngaahi fakaʻilonga ke mou ako pea mou vakai ki ai. Pea ko ʻene hoko e ngaahi fakaʻilonga ko ē pea mou ʻilo ʻoku ʻi he matapā kuo ofi ʻa e ngataʻanga. Ka tau sio angē ki he ngaahi malaʻe, ki he malaʻe ʻo e lotu. Ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ko eni ko ē ʻi he malaʻe ʻo e lotu. Mātiu vahe 24 pea mo e veesi 24 pea ʻoku fakalea, koeʻuhi ʻe ʻi ai ʻa e ngaahi Kalaisi loi, mo e kau palōfita loi, ʻo nau fakahā e ngaahi fakaʻilonga lahi mo e meʻa fakaofo. Sai, tau fanongo ki heni, ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo naʻinaʻi mai kiate kitautolu, ʻe ʻi ai e kau palōfita loi, ʻe ʻi ai mo e kau Kalaisi loi, te nau lava fai e ngaahi mana fakaofo, fakafounga he vaka mai ʻa e tēvolo. Pea ʻi ai mo e ngaahi fakaʻilonga fakaofo te nau fai. Pea ʻe muimui ai ʻa māmani. Mātiu vahe 24 veesi 24. Houʻeiki pea mo e kāinga, ʻoku ʻikai ko haku natula ke u hanga ʻo tuku hifo ha taha. Ka ʻoku ou loto pē ke u hanga ʻo ʻomi eni ʻi he mahino kiate kitautolu, he ʻoku talamai ʻe ʻi ai ʻa e kau palōfita loi. ʻOku ou tui tokolahi e kau palōfita loi, tokolahi e kakai ʻoku ke hanga ʻo ʻiloʻi. Hangē ko Benny Hinn. ʻOku ou hanga ʻo fai e talanoa ko eni he naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe ʻalu ki he polokalama ʻa Benny Hinn. Pea talamai naʻa ne ʻalu ko ē ʻo hū ko ē ki he polokalama, naʻe totongi kinautolu kae lava ke nau hū ki he polokalama. Pea ko e taha kotoa pē hū ko ē ki heʻene polokalama ʻoku totongi. Pea ʻoku ʻi ai leva e niʻihi ʻoku nau huʻuhuʻu ʻo pehē, tā ko e ngaahi fakamoʻui mahaki, mahalo naʻa ku toe totongi pē pea mo ia. Māhina kuo ʻosi, ʻoku ou tui mahalo mou ʻosi hanga ʻo meaʻi, ʻoku ʻi ai mo e faifekau ʻi ʻAfilika. ʻOku toe ʻangeʻange ange ʻoku lava ke ne hanga ʻo tala ho kuohili, hanga ʻo tala ho kahaʻu, ko fē taimi naʻa ke tukuange ai ho mali, ko e hā e fakalilolilo ʻoku ke lolotonga fai he taimi ni, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ho mali. Fakaofo ʻete fanongo ko ē ki he mata ki he palōfita ko ia. Maʻu mai he māhina kuo ʻosi, ʻomai ʻoku haʻu he neti, ko e siana ia, ke ko e siana ka naʻe haʻu, ko hono hingoa naʻe haʻu ʻaki. Pea ne pehē mai, ʻO, Pastor Langi, ko eni ʻoku ou hanga ʻo ʻiloʻi koe, pea ke ʻiloʻi ʻoku mau lotu atu pea maʻau. Tau pehē atu, ʻO, mālō ʻaupito, ʻoku ou koloaʻia, fakamālō ʻi he lotu ʻoku mou hanga ko eni ʻo fai. Pea fai pē ko ē ʻema fetalanoaʻaki, fetalanoaʻaki, ʻohovale ʻoku pehē mai ʻe ia. ʻIo, pea ne ʻeke mai pe ʻoku ʻi ai haku faingataʻaʻia, pe ko e hā haku mahaki, pea talaange naʻa ku kanisā. Pea fakamatala atu e ngaahi meʻa ko ia. ʻOsi ia pea ne pehē mai ʻe ia, Ko e fiha te ke totongi mai maʻaku, kau toki lotu atu maʻau ke fakamoʻui koe ʻe he ʻEiki? Ko e fiha te ke hanga ʻo totongi mai, kau toki lotu ke fakamoʻui koe ʻe he ʻEiki? Pea u fakakaukau leva, tā neʻineʻi ke milionea ʻa e kau palōfita mo e kau faifekau ko eni, he ʻoku nau pisinisi ʻaki ʻa e lotu. Fakatokangaʻi ange ko e lau ko ē folofola. Ko e meʻa te nau hanga fai, te nau hanga kākaaʻi ʻa e niʻihi tokolahi ʻaki e ngaahi mana fakaofo te nau hanga ʻo fai. ʻIkai ke ngata pē, hoko atu ʻa Sīsū ʻo ne pehē, koeʻuhi ʻe haʻu e tokolahi ʻi hoku hingoa ʻo pehē, ko au ko e Kalaisi, pea ʻe kākaaʻi ʻa e tokolahi. ʻAfilika eni. Fakatokangaʻi ange ngaahi vahefonua ko eni ʻAfilika, Nigeria, Ghana, pea mo Kenya. ʻOsi ʻi ai e kau tangata ʻoku nau tala pē nautolu, tuku ange honau ʻulu, ko Sīsū kinautolu. Meʻa ko ē naʻe hoko ko ē ʻi Nigeria, tala he tangata ko ē naʻe ʻosi mate ia hangē ko e pekia ʻa Sīsū, pea ne toe tuʻu. Pea tala leva ʻe Sīsū ko ē ʻi Ghana pea mo Kenya, ʻoku na lava kinaua ʻo lotuʻi pea fokotuʻu ko eni ko ē ʻa e mate. Naʻa tau toki fanongo pē kimui ni naʻe ʻi ai e tokotaha ʻi Mexico, ko e meʻa tatau pē, ʻi ai e tokotaha ʻi Brisbane ʻi ʻAositelēlia. ʻOsi folofola pē ʻe Sīsū ia, mou tokanga, pea lava ke mou hanga faikehekeheʻi, ke mou hanga tala e palōfita moʻoni mei he palōfita loi. ʻOsi hanga ʻiloʻi e fefine ko ē, ko e hanga eni ʻo ʻomai eni ko hotau matafale eni. Ko e fefine Tonga eni ʻi ʻAositelēlia, ko ʻEsita Smith. Pea ʻoku ou kole fakamolemole pē kātoa ange ʻai ke ʻiloʻi. Fuofua tohi meʻa ko ē ʻa ʻEsita Smith naʻa ne pehē ko ia ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ne hanga leva ʻo uki hono siasi. ʻOsi ʻi ai e niʻihi ʻoku nau ʻosi holomui pea hanga ʻo tala e fakaikiiki ko eni ko e meʻa ko ē ʻoku fai, ʻoku ʻikai ke nau tui ko ē ki ai. ʻOhovale pē kuo ne toe tala, ko ia ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻOua naʻa mou toe hū ki ha taha, ka mou hū mai pē kiate au. ʻOhovale pē ko e fakaʻosi kuo ne tala mai, ko au ko e ʻOtua ko e Tamai, ko au ko e ʻOtua ko e ʻAlo, mo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fefine Tonga eni. Pea ko e meʻa ʻoku ne hanga tala ki heʻene kau muimui, ʻoua te mou toe lī feilaulau misinale ki homou ngaahi siasi, ʻoku ʻikai ke fakaʻotua ia. ʻOua te mou toe ō ki ʻapi ki homou ngaahi mātuʻa, homou ngaahi husepāniti, ka mou nofo heni koeʻuhi kuo ui kimoutolu ʻe he ʻOtua ke mou heka he vaka ʻa hoku siasi. Hanga leva e folofola ʻo tala mai kia kitautolu, kumi ki he fono, pea mo e fakamoʻoni ki he folofola. Kapau he ʻikai ke nau lea hangē ko e moʻoni, ko e folofola, ʻoua te ke tui ki ai. He ʻoku ʻikai ke ha maama pea mo ha moʻoni ia ai. ʻA ia ko e folofola ko e fua vai ia. Fakahinohino e folofola, kapau ʻoku ʻikai ke nau moʻui fakatatau pea mo e moʻoni ʻa e folofola, ʻoku ʻikai ke ha moʻoni mo ha maama ia ʻiate kinautolu. Tau sio ange ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko fakapolitikale mo fakaʻekonōmika. ʻOku hoko ko ē heʻetau ʻātakai, ʻikai ke ngata pē fakatuʻapuleʻanga, ka ʻoku hoko pē mo ia ʻi Tonga ni foki. ʻA ia naʻe pehē ʻe Sīsū ʻia Mātiu vahe 24 pea mo e veesi 5, te mou fanongo ki he tau mo e ongoongo ʻo e tau. Peseti ʻe 85 ʻa e ngaahi ongoongo ko eni ʻoku haʻu ko eni ko ē he TV pea mo e ʻū niusi ko ē, peseti ʻe 85 ko e ongoongo pē ʻo e tau. Ko e ongoongo pē ʻo e tau. Pea ʻoku lava ke tau vakai mai ki he laʻā, koeʻuhi ʻe tuʻu hake e kakai ki he kakai, mo e puleʻanga ki he puleʻanga. Ko e senituli ko ē naʻe toki ʻosi, senituli 20, feʻunga mo e kakai kau maʻata ʻe 180 miliona naʻa nau mate, koeʻuhi pē ko e tau, ʻū tau ko eni ʻoku fai ko eni ko ē ʻi māmani. 180 miliona ʻa e kakai naʻe mole ʻenau moʻui fakaehaua, koeʻuhi ko e ngaahi tau ko eni ko ē naʻe fai ʻi he senituli 20, ʻa eni tau toki maliu ko ē mei ai. Pea ko e ngaahi tau eni ʻoku ʻiloʻi ko eni ko e hisitōlia, Vietnam, ko e tau ʻi Kōlea, Indochina, Iran pea mo Iraq, meʻa ko eni ko e hahake lotoloto, ngaahi tau fakamatakali ko eni ko ē ʻi ʻAfilika, mo e ngaahi tau ko eni ʻoku fai ko eni ko ē ʻi he ngaahi ʻaho ni. Hoko kotoa eni ʻi he senituli 20, senituli ko ē kuo toki ʻosi. 1 Tesalonaika vahe 5 veesi 3 ʻoku pehē: He ʻoku nau pehē, fiemālie pē, kae hoko fakafokifā ʻa e fakaʻauha kiate kinautolu pē ʻe ʻikai, kiate kinautolu ʻikai ke nau hao. Ko hai naʻa ne lavelave ʻiloa, misiteli, ʻe faifai ange kuo alasi ha taha ʻa e ongo Twin Tower ko eni ʻi Niu ʻIoke. Ka ko eni kuo tau ʻosi sītuʻa pē mei ai, ko hisitōlia ia. Tau sio ki he meʻa ko eni ʻoku fai ko eni ko e kau tautoitoi. Ki he palani ko ē ʻoku nau fai, te nau tutu ha ngaahi ʻōfisi pe te nau fai ha ngaahi foʻi kovi. Pea ne pā mai ko ē mei he feituʻu ko ē, meʻa hoko te nau ʻalu ki he fonua ko ē pe ko e feituʻu ko ē. ʻA e ngaahi maumau ko eni ʻoku fai ko eni ko ē, talamai te tau pehē pē tau nonga mo tau fiemālie. Ke tau ʻohovale pē, kuo fakafokifā kuo hoko ha fakaʻauha. Ko e talanoa ange ki he faifekau kia Sili, feituʻu ʻoku mau nofo ai. ʻOku ʻi ai e fanga kiʻi fānau tauhi ʻe toko ono ʻoku mau hanga tauhi, fanga kiʻi foster kids. Pea ko e tuʻutuʻuni ko ē ke lava ke ʻomai fanga kiʻi tamaiki ke mau nofo, mau hanga tauhi, ka nau hanga totongi mai kimautolu. Kuo pau ke mau nofo ha fale ʻoku lahi, ha ʻēlia lahi ʻi tuʻa ke nau vaʻinga ai, ʻēlia lahi loto fale ke nau taufetuli holo ai e kau leka. Pea mau ō leva maʻu e fale, fakafounga pē ʻi heʻemau lotu. Maʻu e fuʻu fale lahi, ʻi he feituʻu ia ʻoku nofo ai e kakai ʻoku maʻu ʻenau meʻa. Pea hangē ko ē ʻoku mau ngali maʻu meʻa pē ʻi he nofo ʻi he fuʻu fale ko eni. Pea ʻoku seifi ʻaupito ʻemau nofo. Kae fakafokifā pē, lau māhina pē pea mei heni. Mau fanongo pē ko homau neipa pē ʻoku lau ngaahi ʻapi pē fiha. Kuo hū ai e ongo tamaiki, ʻo na hanga tāmateʻi siʻi ongo kiʻi vaivai. Pea na toki faʻiteliha naua he koloa he loto fale ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Hoko e ngaahi meʻa pehē ʻoku talamai he folofola, te tau nofo pē pea tau pehē ʻoku tau fiemālie ʻoku tau hao pē. Ka tau tokanga, he koeʻuhi ʻe hoko mai e ngaahi fakatuʻutāmaki ko eni kiate kitautolu. Meʻa leva ʻoku fai ko eni ko e ngaahi puleʻanga. Mo hanga meaʻi ko ē ʻi he ako, ʻosi ko ē tau ʻa māmani hono ʻuluaki, ui leva fakatahataha lahi ʻa e puleʻanga naʻe ui ko e League of Nations. Fakatahataha mai kau taki tokua, ke lava ke nau hanga ʻo aleaʻi ko e hā e founga ʻe melino ai ʻa māmani, kae fakangata ai e tau. Toe tau pē ʻa māmani ia hono ua. ʻOsi ko ē ui kau taki ʻa māmani, ui e foʻi faʻunga ko e United Nations. ʻOsi ange ko ia, teʻeki ke fai ha tau ia ʻa māmani hono tolu, ka tau sio pē, ʻoku ʻi ai pē ngaahi fetauʻaki ʻoku fai ʻi he taimi ni. Lava leva ke tau hangē ko e common market. Mo e ngaahi ʻiunioni ko eni ʻoku feinga e kau taki ko ē ʻo māmani, ke lava ke fai ha fāʻūtaha pea mo ha melino ke tuku ai e ngaahi faihia mo e ngaahi palopalema ko eni ʻoku lavelavea ai ʻa māmani ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ka mo hanga ʻiloʻi mei ʻanepō, he ʻikai pē ke melino ʻa māmani ia. Ko e tala e folofola ko ē ʻanepō. Ko e ngaahi puleʻanga ko ē ʻoku fakafofongaʻi e loulouhuʻi vaʻe. ʻUmea e konga, ukamea e konga. He ʻikai ke nau fefiofi, he ʻikai ke nau fepikitaki, he ʻikai ke nau melino, he ʻikai ke lava ke nau taha pē. Ko e mavahevahe ko ē ngaahi puleʻanga, ʻa eni ʻoku ʻi ai he ngaahi ʻaho ni, ko e mavahevahe pē kae ʻoua kuo teka hifo e fuʻu hā. ʻO leva ke teka hifo ʻa e fuʻu maka. Pea tau fakafetaʻi ʻoku tau hanga ʻilo, ʻoku tau hanga ʻilo e moʻoni ʻa e folofola. Taniela vahe 2 veesi 43, ka ʻe ʻikai te nau fepikitaki, ʻo hangē ʻoku ʻikai fepikitaki ʻa e ukamea pea mo e ʻumea. Pe ko e hā e lahi mo e mālohi mo e paʻanga kuo fakamoleki ʻe he kau taki ʻa māmani ke nau fakatahaʻi e founga ke melino ʻa māmani. ʻOsi hanga pē folofola ʻo talamai kiate kitautolu, he ʻikai ke nau fepikitaki, he ʻikai ke nau toe fāʻūtaha, he ʻikai ke nau melino. Ko eni ʻoku tau fakamoʻoniʻi pē ia ʻi he ngaahi ʻaho ni. Koeʻuhi ko ʻene pehē, taʻe toe veiveiua, tau nofo mo moʻui eni ʻi he kuonga ʻo e ngataʻanga, ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi. Ko e tala ko ē he kau saienisi, ko e fonua ʻe nima ko eni, ʻAmelika, Lūsia, Pilitānia, Falanisē mo Siaina, ko ʻenau ivi fakaʻātomi. ʻE lava pē ivi fakaʻātomi e foʻi fonua ʻe taha ke ne hanga fakaʻauha māmani. ʻE lava pē ivi fakaʻātomi ʻa e fonua ʻe taha, e foʻi fonua ʻe nima ko eni, tuʻukimuʻa ko eni, honau ivi fakaʻātomi ke ne hanga fakaʻauha māmani. Ka ko e meʻa pē ʻoku tau fakamālō ai kau Kalisitiane, ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu, moʻoni pē mahalo te nau maumauʻi ʻa e ngaahi vahefonua, ka ʻikai ke lava nautolu ke nau hanga fakaʻauha, fakalūkufua e māmani ko eni, ko e talitali pē eni ke toki fakaʻauha e fuʻu maka ʻe Kalaisi, hangē ko e talaʻofa ko eni hangē ko fai. Pea ʻikai ke ngata pē ai, ʻInitia, Pakistan, North Korea, ʻIsileli mo Iran, ʻoku nau catch up mo nautolu ke nau maʻu ʻa e mālohi pea mo e nāunau fakakautau, ʻa eni ʻoku maʻu he puleʻanga ʻe nima ko eni. Pea ʻoku pehē leva e tokotaha e kau saienisi, ko e meʻa pē ʻe fai, Kapau ʻe ʻita, tau pehē ʻita ʻAmelika. Ko ʻene foʻi lomiʻi pē foʻi, ko ʻene hanga pē ʻo foʻi press pē foʻi lomiʻi pē foʻi button. Ko ʻene pahū ia pea ko ʻene ʻosi ʻa māmani ia. He kuo ʻosi seti pehē ʻi pē he kau ngaahi puleʻanga lalahi ia ko eni, ko honau maluʻi, mo ʻenau teuteu pē, naʻa hoko ha tau. Fakaofo. Tau sio leva ki natula. Talamai ʻe ʻi ai mo e ngaahi fakaʻilonga ʻe hoko ki natula. Luke vahe 21 veesi 26. Ka ʻe mole ʻa e loto ʻo e kakai ʻi he manavahē, mo tuʻatamaki ki he ngaahi meʻa ʻe hoko ʻi māmani. Lava pē ke tau sio ʻoku talamai, koeʻuhi ʻe ngalulu ʻa e ngaahi mālohi ʻo e langi. Pea talamai pē, ko e taha e ngaahi fakaʻilonga ko ē naʻe folofola ki ai ʻa Sīsū, pea ʻe ʻi ai e ngaahi mofuike lahi ʻi he ngaahi potu kehekehe, mo e honge, mo e mahaki lahi. Fakatokangaʻi e foʻi meʻa ʻe tolu ko ia. ʻE ʻi ai e ngaahi mofuike ʻi he ngaahi potu kehekehe, ko e honge, mo e mahaki lahi. Kapau te tau sio ki he lipooti ʻa e CNN, ko e ʻuluaki taʻu ko ē ʻe 10 ʻo e senituli kuo hili, mei he 1900 ki he 1910, naʻe lēkooti ai e foʻi mofuike ʻe 18, ko hono mālohi naʻe laka he poini 6. ʻA ia ko e poini 6, ko e poini ko ē te ne hanga ko ē ʻo fakaʻauha mo holoki ko ē ʻū fale. Naʻe ʻikai ke pehē ia naʻe 18 pē ʻa e ngaahi, ʻi ai e fanga kiʻi mofuike naʻe kiʻi māmā, naʻe kiʻi vaivai. Ka ko e ngaahi foʻi mofuike ko ē te ne lava ko eni ʻo haveki ha fale, ʻo poini 6 ʻo fai ki ʻolunga. ʻA ia ko e foʻi taʻu ʻe 10 ʻa e ʻuluaki senituli, 1900 ki he 1910, ko e foʻi mofuike ʻe 18, naʻa ne maʻu e ivi ko eni ko ē ʻo e poini fika 6. Ko e foʻi taʻu ko ē ʻe 10, fakaʻosi ko eni ko ē ʻo e senituli kuo hili, mei he 1990 ki he taʻu 2000, kuo ʻalu hake leva e foʻi mofuike ʻe 42, maʻu e mālohi ko ē ʻo e poini 6. ʻUluaki taʻu ko eni ko ē ʻe 10 ʻa e senituli ko eni, 2000 ki he 2010, kuo feʻunga ia mo e foʻi mofuike ʻe 217, kuo ʻova kotoa nautolu he poini fiha? He poini 7. Ko e poini 7 ē naʻa ne hanga ko ē ʻo taaʻi ko ē ʻa Tonga. ʻOku ou kei manatuʻi pē. ʻEku fanongo ki he fuʻu filita mei tuʻa hangē ʻoku sum, sum, sum. Holo ko ē ngaahi fale ʻe niʻihi. Ko e poini 7 ia. Ka mou hanga ʻo ʻiloʻi, naʻa tau mamata pē ki he tsunami ko eni ko ē ʻi Siapani. Pea ko e toe mofuike lahi taha, kau he mofuike lahi taha, naʻe toe tō pē ki fē ia? Siapani. ʻAlu hake ia ʻo poini 9. Pea mahalo kapau ʻe faingamālie ʻapongipongi te toe hanga ʻo huluʻi atu ʻa e mofuike ko ia. ʻAlu hake ʻo poini 9. Naʻe folofola ʻaki ʻe Sīsū, ʻe ʻi ai e ngaahi mofuike ʻi he ngaahi potu kehekehe. ʻOsi aʻu mai pē mofuike ki Tonga ni ko e fanga kiʻi lulu pē ia. Ka ngaahi fuʻu mofuike lalahi ē. Te ta sio mei he senituli kuo hili, ʻo fakafehoanaki mo e foʻi taʻu ʻe 10 ko eni ko ē ʻo e senituli ko eni, ʻuluaki taʻu ʻe 10 ʻo e senituli ko eni, kuo mahiki pē mei he 42 ʻo 2017. Fakamanavahē. Pea ʻoku lava pē ke tau hanga ʻo ʻilo kuo pau pē ke hoko. Fakatokangaʻi mai e fuʻu hala fakakava ko eni ʻo California. Ko ʻene luluʻi ko ē e mofuike pea ne hanga ʻo fesi mo ne hanga ʻo laiki ʻa e ngaahi hala fakakavakava mālohi ko eni ʻi California. Lava ke tau ʻilo ko Haiti. Foʻi taimi ko ē naʻe ʻomai ai e ongoongo ko e taha eni e mofuike fakaʻauha lahi taha. Ko e taha, ka ʻoku ʻikai ko e meʻa lahi taha, ka ko e taha ia e ngaahi mofuike fakatuʻutāmaki lahi taha, naʻa ne hanga ʻo taaʻi ʻa Haiti. ʻIkai ke ngata pē ko Siapani. Sio ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, naʻe 9.1 ʻa e mālohi ko eni ko ē mofuike ko ē ʻi Siapani, pea ʻoku ou tui pē te tau maʻu faingamālie ke tau sio ki ai ʻapongipongi. Fonua ʻe taha ko Nepal. Christchurch ko Nuʻusila eni, ofiofi mai kia tautolu eni. Tō e fuʻu mofuike, ʻo ne hanga ʻo laiki ʻa e ngaahi kolo. Pea ʻoku talamai leva ʻoku feʻunga mo e mofuike ʻe 35 ʻi he ʻaho. Mofuike ʻe 35 ʻi he ʻaho ʻoku ne maʻu ko ē e ivi ko ē ke ne fakaʻauha. ʻA ia ko e 6 poini ʻo fai ki ʻolunga. 35 ʻi he ʻaho. Pea ʻoku feʻunga leva mo e foʻi mofuike ʻe 12,000 ki he 14,000 ʻi he taʻu. ʻA e mofuike ko eni ko ē te ne hanga ko ē ʻo luluʻi ko eni ʻo maʻu e ivi ke ne hanga ko ē ʻo luluʻi, pea ne hanga ʻo holoki ko eni ha fale. Tau fakaʻiseʻisa pea lava ke tau vakai, kuo pau pē ke hoko e ngaahi meʻa ia ko eni. He naʻe folofola tonu ʻaki pē mei he fofonga ʻo Sīsū. Tau sio, taha e ngaahi meʻa, ʻikai ke ngata pē ai ka ko e honge. ʻIkai ke ngata pē ngaahi mofuike, ko e honge, mo e ngaahi mahaki kehekehe, mo e ngaahi mahaki lahi. Mātiu vahe 24 veesi 7. Pea ʻe ʻi ai ʻa e ngaahi honge, mo e ngaahi mahaki lahi, mo e mofuike, ʻi he potu kehekehe. Kapau te tau vakai ko e lipooti mei he United Nations. ʻA ia ko ʻene lipooti ko ē mei he United Nations, lolotonga ko eni, ʻi he taʻu ko eni, ʻo fonua ʻe 38 ʻoku nau nounou fakameʻatokoni, ʻoku nau mohe fiekaia. Fonua ʻe 38 ʻi māmani ʻoku nau nounou fakameʻatokoni, nau fiekaia. Tau sio ki ʻAfilika Tonga. Vahe ono ʻe taha ʻo e fonua ko eni ʻAfilika Tonga ʻoku nau mate fiekaia. ʻOku ʻikai ke feʻunga ʻa e meʻatokoni. ʻIkai ke ngata pē ai, ʻoku feʻunga mo e kakai ʻe toko 10,000 ʻi he ʻaho, mo e kakai ʻe toko 3.5 miliona ʻi he taʻu ʻoku nau mate ko e fiekaia. Taimi lahi, mau tangutu he tēpile, kātaki. Ko e tangi faifekau mo hono hoa. Tau kai have pea tau kai pāhia. Ka ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ʻi ai siʻi fānau, nau taʻevala, nau siʻi mate fiekaia atu ʻAfilika mo e ngaahi feituʻu ko ia. Hangē ko e lau ko ē ʻa e hiva, count your blessing. Lau hota tāpuaki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻoku tau moʻui, fiemālie, mākona, ʻi ha fonua mahu hangē ko Tonga ni. Lolotonga ia ko e fuʻu kakai ʻe toko 10,000 ʻi he ʻaho, mo e kakai ʻe 3.5 miliona ʻi he taʻu ʻoku nau mate pea nau ʻauha, ko e siʻi mate ʻi he fiekaia. Ko e kelekele, sikuea kilomita ʻe 10,000, ʻo taha kilu. Sikuea kilomita ʻe taha kilu, ʻa e konga kelekele ʻoku totonu ke fāmaʻi ke ui ke maʻu mei ai ha meʻakai. ʻOku mole ia he taʻu kotoa pē. Toko 500 miliona ʻoku nau mate fiekaia ʻi he ʻaho kotoa pē. Toko 925 miliona nau mohe fiekaia ʻi he pō kotoa pē. He ʻikai ke ta lava ta mohe fiekaia. Ko e ta ongoʻi pē ʻoku ʻikai ke ta mohe, ʻoku ta ongoʻi fiekaia, kuo pau pē ke ta kiʻi kai pea ta toki. Talamai ʻoku siʻi mate fiekaia e fuʻu kakai toko 925 ko eni. Pea ko e anga ko eni ko e meʻa ko ē ʻoku maʻu ko ē mei he ngoue pe ko e uite, ʻoku tupu ʻaki pē ʻa e 1 pēseti pē, 1.1 ʻi he taʻu. ʻA e meʻa ko ē ʻoku maʻu mai ko ē mei he kelekele fua ko ē ko e ngoue. Ka ʻi he taimi tatau pē ko e tupu ko ē tokolahi ʻa māmani ia fakataʻu, ʻoku tupu ʻaki e pēseti fiha? Tupu e pēseti 10. Fakafehoanaki ki he pēseti 1.1 ʻa e meʻakai ko ē ʻe maʻu mai, ki he pēseti 10 ʻe toe tupulaki vave ange e kakai, pea ʻoku tau taumuʻa tautolu ki he honge. Pea kuo pau pē ke hoko ko e meʻa naʻe ʻosi folofola ʻaki ʻe he ʻOtua. Pea ʻe ʻi ai mo e ngaahi honge, mo e ngaahi mahaki lahi, mo e mofuike ʻi he ngaahi potu kehekehe. Ngaahi mahaki. Pea lau pē ke tau hanga ʻilo, ko e ngaahi mahaki lalahi eni ko ē kuo ʻosi ʻilo ʻi hotau hisitōlia eni. ʻA ia naʻe ʻasi ko ē he lao, ko e mad cow disease, bird flu, ko e ATC, Marburg virus, Lyme disease, mo e swine flu. Pea toki tānaki mai leva pneumonia mo e kanisā, ʻa eni ko ē ʻoku tau ʻi ai ko ē ʻi he ngaahi ʻaho ni. Kimuʻa ko ē ke u haʻu, naʻe ʻikai ke mei lava ke u haʻu. Koeʻuhi naʻe maʻu au he pneumonia. ʻAlu au ki falemahaki, sivi he toketā, ʻalu he fuʻu mīsini CAT scan, pea ʻilo ai tā ko ē ʻoku maʻu ko e diaphragm, foʻi uaua ko e diaphragm, mānava ko ē ka ne ʻahe hake ko ē mafu ki ʻolunga, up and down, up and, foʻi diaphragm, foʻi uaua, maʻu kotoa he pneumonia. Mo e kau maʻamaʻa toʻomataʻu, maʻu mo ia he pneumonia. Masiʻi, ko e taimi ʻoku ou kiʻi tale ai, hangē hūfanga he fakatapu, hangē ka mafahi e foʻi ʻulu. Pea ko e langa mo e mamahi foʻi tafaʻaki toʻomataʻu ko ē. Ko e haʻu ki heni ko e fanongo ki he siʻi finemātuʻa ʻe niʻihi ʻoku mau puke tatau pē. Ngaahi mahaki kehekehe kuo hake mai he ngaahi ʻaho ni, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha mahaki pehē ia he ngaahi ʻaho mai ko ē. Naʻe ʻosi folofola ʻaki pē ʻe Sīsū, ʻe ʻi ai e ngaahi mofuike, ʻe ʻi ai e ngaahi mahaki. Hangē ko eni ʻoku tau ʻosi lave ko ē ki ai. Tau sio angē ki natula. Pea ʻe hā mai mei he langi ʻa e ngaahi meʻa fakailifia mo e ngaahi fakaʻilonga lahi. Ka ʻe mole ʻa e loto ʻo e kakai ʻi he manavahē mo tuʻatamaki ki he ngaahi meʻa ʻe hoko ki māmani. Sai, mou kātaki pē ʻoku kiʻi mata iiki e ʻasi ko eni e meʻa, ʻoku ʻikai ke fuʻu vīsone lelei. Lava ke tau sio, ko e senituli kuo hili eni ia. Ko e ngaahi sūnami eni, hangē ko e meʻa ʻoku hoko ʻi Siapani. Ko e ngaahi sūnami eni kuo ʻosi fakaʻilongaʻi ʻe he hisitōlia, naʻe hoko he ngaahi feituʻu, ngaahi fonua kehekehe. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai houʻeiki pea mo e kāinga. Kuo pau pē ke hoko e ngaahi meʻa kātoa ko eni ko ē naʻe ʻosi folofola ʻaki ʻe Sīsū, he koeʻuhi ko ʻene fakatokanga kiate kitautolu. Naʻa ne pehē, ka mou sio kuo hoko e ngaahi meʻa ni, ʻa eni ʻoku mou kole mai ke ʻoatu pe ko e hā e fakaʻilonga ʻe he kau ākonga, pea mou ʻilo leva ko e moʻoni kuo ofi ʻa e ngataʻanga. Tau sio ki he ngaahi tsunami mo e ngaahi fakaʻauha. Naʻa tau toki fanongo mai ki mui ni he afā ko eni ko Katrina. Pea pehē leva he kau tama ʻoku ngāue ko ē ki he ʻea, ko e taha eni ʻa e afā lahi taha, pe ko e afā lahi taha ia kuo tō mai ki māmani. He naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 75 piliona ʻa e maumau ko eni naʻe fai ʻe Katrina. Pea ke lava leva ke toe feingaʻi ke langa hake ʻekonōmika ʻi he maumau ko eni ʻoku fai ko ē ʻe Katrina, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 250 piliona. Fakalilifu ʻa e mālohi mo e fakaʻauha ʻoku fai ʻi he ngaahi afā ko eni mo e ngaahi peau tsunami ko eni, pea kuo pau pē ia ke hoko. He ko e meʻa naʻe ʻosi folofola pē ʻa Sīsū, kuo pau pē ke hoko. Tau sio leva ki he meʻa ʻoku hoko ʻi he sosaieti. ʻO hangē ko e ngaahi ʻaho ʻo Noa, ʻe pehē pē foki ke haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata. He naʻe fēfē ngaahi ʻaho ʻo Noa? Koeʻuhi ko e ngaahi ʻaho ʻi muʻa, koeʻuhi ko e ngaahi ʻaho ko ē ʻi muʻa ʻi he lōmaki, naʻa nau kai mo inu, kātoanga, ʻo mali mo foaki ke fakamaʻu, ʻo aʻu ki he taimi naʻe hū ai ʻa Noa ki he ʻaʻake. ʻA e ui ko ē ʻa Noa he taʻu ʻe 120 ʻene malanga ki he kakai, ʻe folofola Sihova ke langa e fuʻu ʻaʻake ke tau hao ki ai. He te ne hanga fakaʻauha e māmani ko eni. Pea ʻoku lava pē ke tau hanga ʻilo, naʻa nau pehē ʻenautolu ko e pōpoaki ia mei fē, ko e vai ia pea mei fē ke ne hanga ʻufiʻufi ʻa māmani. Kae kehe, ko e ngaahi palopalema ʻi he ngaahi ʻaho ko Noa, kātoanga kai. Tau sio pē ʻi Tonga ni he ngaahi ʻaho ni, teʻeki ke ʻi ai ha senituli pe ko ha taʻu, pe ko ha kuonga, ʻa e kai pōla, ʻai pē ha kiʻi polokalama, polokalama pē ke kai. ʻAi pē ha polokalama, polokalama pē ke kai. Ka ʻoku sai pē ʻetau polokalama ko eni, ʻosi pē pea fai kai, hū tonu e foʻi polokalama ia ko ia. Ka ko e ʻuhinga ʻoku tau sio ki māmani he taimi ni, ʻoku ke ʻi ai ha faʻahinga polokalama, faʻahinga ouau, kuo pau pē ke ʻai ki ai ʻa e kātoanga kai. ʻIkai ke ngata pē kātoanga kai, talamai ko e nonofo mali taʻefakalao, hūfanga he fakatapu. Ko e nonofo mali taʻefakalao. ʻOsi aʻu pē ki ai ʻetau fakakaukau. Pea ʻoku lahi ki he ngaahi meʻa fakamāmani, kuonga ena ʻo Noa ena. Pea ʻoku ʻomi leva e fakatokanga ko eni ʻo talamai kiate kitautolu. Pea ke ʻilo ʻa e meʻa ni foki, ʻe hoko ʻi he ngaahi ʻaho fakamui ʻa e kuonga fakatuʻutuʻutāmaki. ʻOku ʻi ai e meʻa naʻe hanga he tokotaha ʻo send mai kiate au. Ka naʻa ku maʻemaʻekina au ke u hanga ʻo fakahoko atu ʻi he lā. He koeʻuhi naʻe teʻeki ke u hanga ʻo fakamoʻoni pe ko e moʻoni pe ʻikai. ʻOsi mahino pē kuo tali he ngaahi puleʻanga ʻe niʻihi ʻa e mali ko eni ko ē ʻa e kei pea mo e kei, tangata mo e tangata, pe ko e fefine pea mo e fefine, ʻosi tali pē ia. Ka ko e meʻa ko ē naʻe send mai he tokotaha ko eni, ʻo ne hanga pē ʻo ʻomai e hingoa e fonua kuo na ʻosi hanga fakaʻatā, hūfanga he fakatapu, ke mali pē tuongaʻane pea mo e hā, tuofefine. Pea lava pē ia, hangē ko e fanga kiʻi fānau iiki, ka fiemali pē he tangataʻeiki ha kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi, ʻo fakalao pē ia. Kehe pē ke ʻi ai ʻa e ʻofa. Pea ʻoku ʻikai ko ia pē, houʻeiki pea mo e kāinga. Kuo tau ʻosi ʻiloʻi pea tau sio tonu ʻi māmani, pea ʻoku hoko pē ia ʻi Tonga ni, he ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou lave atu ko ē ki ai. Talamai ko e ngaahi ʻaho fakatuʻutuʻutāmaki. ʻO anga fēfē? Koeʻuhi ʻe ʻofa pē tangata kiate kinautolu pē ʻo mānumanu, pōlepole, laukau, lea kovi, talangataʻa ki he mātuʻa, mo taʻefakaʻapaʻapa, mo taʻemāʻoniʻoni. Houʻeiki pea mo e kāinga, ʻikai ke meʻa ke toe hela, hono toe fakaikiiki, mo toe fakamoʻoni ia. Kuo tau ʻosi sio mata ko e tōʻonga nānunga moʻui eni ko ē ʻo e toʻu tangata ko eni ʻi he ngaahi ʻaho ni. Hoko atu ko e lau, ʻo taʻemaʻu ʻa e ʻofa ʻoku ngali mo e kāinga, lava pē ke hopo pē foha mo e tamai koeʻuhi ko e kelekele. ʻO liʻaki e lea fakapapau, neʻe tau ngaahi kananga naʻe fai ki muʻa, ko e ʻalu pē ki Nuʻusila ʻoku lī mai ha, ʻa e sila lōloa, ʻi he taimi ko ia. Pau ke hoko pē palopalema ko ia ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ko e kau lohiaki, ko e kau holi kovi, ko e kau anga mālohi, ko e kau manuki kiate kinautolu ʻoku lelei. Ke ʻiloʻi ʻi ʻAmelika, ʻoku hoko e kapekape ia, ko e lea anga maheni pē ia. Ko e kape ko ē ʻoku kamata ko e F. Ko e lea melie ia te ke fanongo pē ko ē ʻoku lea ʻaki pē he taha kotoa. Ka ko kitautolu ko ē ʻoku tau tuʻutuʻukina ko ē heʻetau fanongo, kuo pau pē ke te feinga ke te mamaʻo, kapau ko ʻete ʻalu mo ʻete fānau, ke te mamaʻo pē mei he kakai he ʻoku nau nōmolo pē ʻenau lea kinautolu ʻa e lea ko ia. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻikai ke toe fiemaʻu ke toe fakaikiiki, houʻeiki pea mo e kāinga. ʻa e tōʻonga moʻui ko eni ko e society ʻoku tau ʻi ai he ngaahi ʻaho ni, ko eni ʻoku ʻosi hanga pē he lao mo e folofola ʻo sipela mahino kiate kitautolu. Ko ia ai, ko e ngaahi ʻaho fakaʻosi, ko e ngaahi ʻaho fakatuʻutuʻutāmaki. ʻIkai ke ngata pē ai, ʻoku pehē, ko e kau lavaki ʻo angaʻohonoa mo loto fielahi, ko e kau ʻofa lahi hake ki he ngaahi mālie fakamaama ʻi heʻenau ʻofa ki he ʻOtua. Tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Kapau te tau sio ki he sipoti ʻoku fai he taimi ni. ʻA ia ko e Mate Maʻa Tonga, pe ko e hā pē ha faʻahinga sipoti, pe ko ha tēnisi, ʻe fonu e stadium, ʻe fonu e feituʻu ia ko ia. ʻIkai ke ngata pē ko e kasino, man, ko ʻAmelika ia ko e ʻalu ko e ngaahi kasino, ʻosi fonu pē ia he ʻaho kotoa ʻi he kakai. Night club, ko e pā, fonu he kau talavou, fonu he kau finemui. ʻOua pē naʻa fai ha merry-go-round, ʻalu e mātuʻa, ʻave ki ai e fānau, ka ʻikai ke ʻave ki he faka-Sāpate, ʻaho Sāpate. ʻOua pē naʻa fai ha sivi talavou. Lahi e kau avaʻi faʻo atu mei tuʻa ko e fie sio, ʻikai ke ʻi ai ha potu ia ʻi loto kuo fonu. Kae tuʻu takai pē ʻo fakaasiasi mo sio. Pea ko e taimi ʻoku fai ko ē ha konifelenisi, pe ʻoku fai ko ē ha lotu, houa lotu, ʻoku avaava pē ʻusea ia. He naʻe ʻosi tala pē ia. ʻE lahi ange ʻenau ʻofa ki he meʻa fakamāmani, pea ke ʻilo ʻoku tau ʻefihia kotoa, ʻoua te tau loi, ē? ʻOku tau ʻefihia kotoa pē ai. Ka tau fakamālō, ʻoku tau kei maʻu e faingamālie ke fai ʻa hotau fakatokanga. Tau sio he ngaahi ʻaho, 2004 eni. 2004. Pēseti ʻe 40, hūfanga he fakatapu, ʻa e fāʻele ko eni ko ē ʻi ʻAmelika, ko e fāʻele tuʻutāmaki, pe ko e hā hono ui, ko e fāʻele tuʻutāmaki, pea ko e taimi ni ko e fāʻele vale. Pēseti ʻe 50 ki he pēseti ʻe 75 ʻo e nofo mali ʻoku ʻosi ange ko ia pea na vete. ʻAmelika eni mo ʻIulope, ʻĒsia. Pēseti ʻe 50, pēseti ʻe 75 ʻa e nofo mali, ʻoku ʻosi ange pē ʻoku nau toe vete. ʻA ia ko e ngaahi fakaʻilonga eni ko ē naʻe ʻosi lave ki ai ʻanenai. Talamai heni, ʻe tupulaki pea mo e poto. ʻE feʻaluʻaki fano pē ʻa e tokolahi, pea ʻe tupu ʻa e poto. Heʻikai ke fuʻu mahino eni moutolu kau talavou. Mautolu ʻoku kiʻi matuʻotuʻa ange. Ko mautolu naʻa tupu hake ʻi Haʻapai, Hihifo Haʻapai. Naʻe ʻi ai e sivi, naʻe ui ko e lower living. Pea mo e sivi ʻe taha ko e higher living. Man, ka lava pē ha kiʻi fefine, ko e taʻu 60 tupu eni. Ka lava ha kiʻi fefine sivi higher living, ʻe taʻo puaka ngaahi ʻapi ko ē ʻoku ʻikai ke ʻAhofitu. Pea taimi ʻe niʻihi ʻoku tāmateʻi pulu, kapau ko ha taha ʻAhofitu. Ko hono fakalangilangiʻi ko e hanga he kiʻi fefine ko ia ʻo hiki hake hingoa honau fāmili, ko e fefine poto, he kuo lava ia he sivi lower living. Pea naʻe hāhāmolofia, hoko mai ko ē ʻa e higher living, ko e meʻa tatau pē. Ko e BA ia naʻe maʻu pē he kakai poto ko ē naʻe ō ko eni ko ē ʻave nautolu he scholarship ʻa e puleʻanga. Pea nau ō mai ʻo faiako ʻi Tonga High, ō mai ʻo faiako ʻi ʻAtele. ʻI he taimi ko ē naʻa ku kei ako, ʻoku ou kei manatuʻi. Ha meʻa ʻoku hoko he taimi ni. Man, kuo fele mo fafo e BA, fele mo fafo e MA, toe fele mo fafo ʻa e toketā filōsefa. Pea ʻoku lava pē ke tau sio, ʻikai ke ngata pē kuo ʻalu pē eni e tangata ʻo aʻu ki he māhina, ki he nāunau ʻa e ʻOtua. Pea kuo lava pē kau toketā ʻe niʻihi ʻo fetongi ha mafu kuo mate, ʻo ʻoatu ha mafu ha manu ke ne pamupamu ke fetongi kae lava ke moʻui. Ko e tupulaki ia ʻa e poto, naʻe ʻosi folofola pē ʻa Sīsū ki ai. Man, ka tau sio ki he fanga kiʻi fānau. ʻOsi hanga pē he kakai ko ē naʻa nau hanga ko ē ʻo ʻai fanga kiʻi iPad mo e telefoni, ke ui ke lava pē fanga kiʻi fānau ke makupusi ke nau sio pea nau ʻilo e lomilomi ko ē ai. ʻEtau fifili ki he anga e ʻatamai e fanga kiʻi fānau, ʻoku nau lava pē nautolu lomilomi holo ʻenau fanga kiʻi keimi mo e fanga kiʻi. Pea ke ʻilo e tala ko eni ko ē, e anga ko eni ko ē fekumi ko eni ko ē, ko e pēseti ʻe 90 ʻo e kau saienisi poto ʻoku moʻui ia he taimi ko eni, he senituli ko eni, ko e pēseti ʻe 90. Pea ko e fifili ko eni ko ē e kakai poto ko ē ngaahi ʻaho ni, ʻo nau pehē ko e taʻu pē ʻe ono, mafuli, haʻu e foʻi new invention, ʻilo foʻou. Taʻu pē ʻe ono, mafuli, haʻu e new invention. Taʻu pē ʻe ono, mafuli. Ka ke ʻilo he taimi ni, fifili e kau saienisi ia, ko e toe hā ha meʻa ʻe toe laka hake ʻi he komipiuta mo e tekinolosia ko eni ʻo e ngaahi ʻaho ni. Ke tau hoko atu ki ha foʻi taʻu ʻe ono ko ē ka hoko mai. ʻOku ʻikai ke nau toe ʻilo ko e hā e meʻa ʻe toe hoko mai. This is the best. Ko e lelei taha eni. Pea ko e hangē ko hono fakaʻosi eni. ʻIkai ke ʻilo pe ko e toe hā ha meʻa ʻe toe fakalaka hake he tekinolosia, ʻi he komipiuta mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau vaʻinga ki ai ko ē heʻetau kau leka ʻi he ngaahi ʻaho ni. Taniela vahe 14 pea mo e veesi 2, pea ʻe tupulaki ʻa e poto. Meʻa ko ē naʻe ʻosi lave ki ai ʻanenai, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke toe fakamatalaʻi, kuo tau ʻosi angamaheni pea tau ʻilo fakapapau pē. Fakaʻosi eni. Tala mai, pea ko e ongoongolelei. Ko e ongoongolelei, ke malangaʻi ki fē ia, māmani kotoa pē, ke fanongo ʻa e taha kotoa pē, ke mahino ko e ʻOtua ʻo e faitotonu. Pea ka hanga he ʻOtua ʻo tautea au, ka kuo u ʻosi fanongo, ko e kovi pē ia ʻaʻaku. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou fakalele ai e polokalama ko eni. Fakamoleki lau piliona, hūfanga he fakatapu, ʻa e paʻanga ʻo e Siasi ʻAhofitu. Ko hono ʻave mo e kau tangata mo e kau faifekau, ke nau hanga ʻo malangaʻi ʻa e ongoongolelei. He ko e ongoongolelei ke malangaʻi ki māmani kotoa pē, ko e meʻa fakamoʻoni, pea toki hoko ʻa e ngataʻanga. Lava ke tau sio, Time Magazine, talamai ko Saute ʻAmelika Fakatonga, feʻunga mo e lauiafe ʻi he taʻu ʻa e kakai kuo nau papitaiso. Ko e ola e ngaahi malanga pehē ni. ʻI ʻAfilika Fakatonga, ʻi Filipaini, 10,000, 10,000, ʻi he taʻu, ʻa e kakai kuo nau fili ke nau tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo nau mateuteu atu ke teka mai ʻa e fuʻu maka. ʻAfilika, Lūsia, Siaina, kuo lau miliona ʻa e kakai kuo nau fou he vai ʻo e papitaiso. Pea ʻoku kau ʻa ʻAfilika ʻi he ngaahi ʻaho ni ʻi he vave taha ʻa e tupu ko eni ko e kau Kalisitiane kuo nau tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ola ia e ngaahi polokalama malanga pehē ni. Fakatokangaʻi ange, naʻe folofola pē ʻa Sīsū, ko e ongoongolelei ni ʻe malangaʻaki ki māmani kotoa pē, pea toki hoko ʻa e ngataʻanga. Moʻoni pē tau ia, honge, mofuike, sūnami, moʻoni pē ia. Ka ko e lea ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, ko e ongoongolelei ni ke malanga ki māmani kotoa pē, pea ʻe toki hoko ʻa e ngataʻanga. Ko e meʻa fakamoʻoni. ʻIkai ke ngata pē ai, ko ʻInitia ko eni ʻoku nau lotu Hinitū, ʻoku lau miliona ʻa e kakai kuo nau papitaiso. Pea ko Hinitū, ko ʻInitia, ʻoku vave taha, ʻInitia pea mo ʻAfilika, ʻoku tokolahi taha e kakai kuo nau hanga ʻo tali e pōpoaki he ngaahi malanga pehē ni, pea ʻoku nau fakaului e tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Oh, sorry. Mātiu vahe 24 veesi 36 pea mo e veesi 42. Ka ko e ʻaho, naʻe folofola ki ai pē ʻe Sīsū, ko eni kau ākonga, kuo mou fanongo ki he ngaahi fakaʻilonga, kuo hanga ʻo ʻoatu mahino kiate kimoutolu. ʻO hangē pē ko e faifeinga ko eni ke ʻoatu mahino kiate kimoutolu. Pea toki pehē leva ʻe Sīsū, ka ko e ʻaho mo e feituʻulaʻā ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻilo ki ai ha taha, pe ʻilo ki ai e kau ʻāngelo ʻo e langi, ka ko e Tamai pē. Sihova ʻAtonai pē. Sihova ʻAtonai ʻoku ne puleʻi, control ʻa e meʻa hono kotoa. Ko ia, leʻo, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻa e feituʻulaʻā ko ia ʻe haʻu ai hoʻomou ʻEiki. ʻOsi mahino pē mei he lau e folofola ʻoku tau taukei folofola kotoa pē. Ko e taimi ʻe hāʻele mai ko ē ʻEiki, ko e faʻahinga kakai pē ʻe ua. Ko e kakai te nau tuʻu fakataha mo e fuʻu kau Kalisitiane ko eni ʻAfilika, ʻInitia, ʻInitonesia, kuo nau tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea te nau pehē ko eni homau ʻEiki, meʻa naʻe lau, ko eni homau ʻEiki ʻoku mau tatali haʻo fakamoʻui kimautolu. Ka ʻi he tafaʻaki ʻe taha, ʻe ʻi ai e niʻihi te nau lele ko ʻenau taʻemateuteu, kalanga mo kaila ki he moʻunga, ke holo hifo, taʻomi mo fakapuliki kinautolu mei he māfimafi ʻo e nāunau ʻoku hāʻele mai ʻaki ʻe he ʻEiki. Pea pehē foki, ʻo ka mou ka mamata ki he ngaahi meʻa ni kotoa pē, mou ʻilo ʻoku ofi ia, ʻio ʻoku ʻi he matapā. Ko eni ʻoku tau ʻosi sio pē ʻo fakamoʻoni kuo hoko kotoa e ngaahi palopalema ko eni, e ngaahi fakaʻilonga ko eni. Pea ko Sīsū tonu pē eni, ka mou sio kuo hoko pea mou ʻilo ʻoku ou ʻi he matapā. Ko e hā hotau fatongia? Ko ʻetau leʻo. Ko e hā e ʻuhinga e leʻo? Ko ʻeta hanga ʻo ako e folofola, moʻui faʻa lotu, kae hanga he Laumālie ʻo ʻomai ʻa e fanauʻi foʻou. He ʻikai ke hū ha taha ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua kapau he ʻikai ke fanauʻi foʻou. Ongo mātuʻa ʻi Solomone. Talu ʻena nofo, finemotuʻa, ko e motuʻa, motuʻa angalelei. Ko e finemotuʻa, angakovi, angamālohi, ʻopositi hona ʻulungaanga. Kae kei ʻofa pē ʻa e motuʻa he ʻulungaanga ko e fine, faʻa tafulu, ʻikai pē kiʻi meʻa fehālaaki ʻita. Pea aʻu pē ki ha taimi kuo ongoʻi he motuʻa kuo taʻelata. Koeʻuhi ko e ngaahi tōʻonga ko ē ʻa hono hoa. Haʻu leva ʻa e taha e kau fefine, hangē ko eni ʻoku hoko ko eni ko e he palepale, ʻo ne hanga ʻo fakaafe e fefine ko eni ke haʻu muʻa ʻo kiʻi fanongo. Haʻu ʻo kiʻi fanongo he pōpoaki ko eni ʻoku mou fanongo ko ē ki ai. Haʻu e fefine ʻo tangutu. Ka ʻoku pehē he talanoa, naʻe ʻi ai e kiʻi foʻi vaasi matalaʻiʻakau ʻoku hili pē ʻenau funga toloa mahalo pe funga dresser ko ē ko ē he loto fale. Ko e moʻui ia pea ko e meʻa ʻoku ʻofa ai e kiʻi finemotuʻa. Haʻu he pō ʻuluaki, haʻu he pō hono ua, haʻu he pō hono tolu. Pea ko e pō hono fiha, naʻe ngāue ʻekisiteni ai ʻa hono husepāniti, ʻo lave he foʻi uasi ko ē, he foʻi vaasi, pea tō e foʻi vaasi ʻo mafoa. Pea toki pehē leva ʻe he husepāniti, man alive. Ko e foki mai pē ena e uaifi, hoko leva e tau ʻa māmani hono tolu. Ka ko e taimi ko ē naʻe foki atu ko ē e uaifi, siʻi fai mai e husepāniti he fakaeneene. Kole fakamolemole, koeʻuhi ko e maumau ʻa e foʻi vaasi. Naʻe ala atu e fefine ko eni, ko e ola ia ʻene fanongo ko ē he pōpoaki, pea ne talaange ki ai, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga kiate au e foʻi vaasi. ʻOku mahuʻinga kiate au ho laumālie ke ta kaungā teuteu, ke ta ʻalu ki he puleʻanga kuo teuteu ʻe he ʻOtua. ʻA e ʻohovale e husepāniti ko eni, pe naʻe anga fēfē lile, pe naʻe anga fēfē. ʻA e tafoki hake pē ʻa e fefine ko eni ʻo ne talaange, ʻofaʻanga, ʻoku ʻikai ke toe tokanga au ki he foʻi vaasi. Ko e meʻa muʻomuʻa mo mahuʻinga kiate au, ke ke teuteu, pea u teuteu, ke lava ke ta fakapapauʻi te ta nofoʻi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA e fuʻu maka. Pea ʻoku talamai leva, ʻikai ke tangata ʻiloʻi ko e Tamai pē kuo ne hanga ʻiloʻi. Ka ko ʻeta sio ko eni kuo hoko e ngaahi fakaʻilonga, pea ta ʻilo kuo ofi e ngataʻanga. Kuo ofi pē ke hāʻele mai e ʻEiki, he naʻe folofola pē ʻa Sīsū, ʻoku ou tuʻu ʻi he matapā. Fakatauange pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kitautolu houʻeiki pea mo e kāinga. Ke ʻaonga ʻetau fanongo ki he ngaahi pōpoaki ko eni, ke ne hanga ʻo ʻomi e liukava mo e fanauʻi foʻou. Pea ke tāpuakiʻi koe ʻe he ʻOtua, ke ne fakamoʻui koe, ke ne hoko ko ʻene meʻangāue. Ke ke ʻalu koe ʻo toe tala e pōpoaki ko ia, hangē ko e huse uaifi ko eni, ke toe fakamoʻui mai ha niʻihi kehe. Fakatauange pē ke hoko ʻa e ʻaho ko ia, te tau kau fakataha mo kinautolu te nau kalanga, Praise the Lord. Ko e ʻOtua eni ʻoku mau tatali ke ne hāʻele mai, ke ne ʻave mo ne hanga fakamoʻui kimautolu. ʻĒmeni. Kole ki he kau hiva kātaki ke nau ʻomi ʻetau pōpoaki hiva fakaʻosi. fononga mo tofuki. Ko e pōpoaki ē kiate koe Moa. Ka ʻi ai ʻa e ʻEiki ʻe nonga mo tofuki, ʻe fakafetaʻi Sīsū ʻoku akoʻi. Ke u fiemālie pē, he ko Sātai ʻoku kei Sātai pē. Taau pē ko Sihova ko e ʻofa ʻato pē, fiemālie pē. Te u ʻi ai ʻa Kalomaki mai. Mālō e kau hiva, mou kātaki tuʻu pē muʻa ni, kuku hoʻomou fofonga kae fai ʻetau lotu fakaʻosi. Mau fakafetaʻi fakamālō Tamai Māfimafi, ʻoku kei Sātai pē ʻa Sātai. ʻOku ke kei hoko pē ko homau ʻOtua tauhi, ʻOtua ʻoku ke tokonaki mai, ʻOtua ʻoku ke fakamolemole. Ko hono ʻuhinga ia, hangē ko e pōpoaki hiva ʻa e fānau, Sīsū, te mau fiemālie ʻi ha feituʻu pē, koeʻuhi ko hoʻo ʻi ai mo kimautolu. Mau fakamālō ko e fakahinohino kuo ʻomi ʻe hoʻo folofola, ʻa e fakatokanga kuo tō mei he fofonga ʻofa ʻo e ʻAfiona. Koeʻuhi ʻoku ʻikai te ke finangalo ke mole ha foʻi laumālie ʻe toko taha. Ka ʻoku ou kole ʻEiki ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo tokoniʻi ʻa e taha kotoa pē he malumalu e fale ni, ke ʻoua te ne toe veiveiua, pea ne toe fakaʻatā ʻa Sētane, ke ne hanga ʻo toe fakapōpōʻuliʻi ʻa e mahino e pōpoaki pea mei hoʻo folofola, he ko e moʻoni pē ia. Kae tuku ange ke mau kaungā mateuteu, ko e taumuʻa ia ʻa e polokalama ko eni, ke ʻi ai ha ngaahi laumālie kuo ului mai ki he ʻAfiona, ke lava ke mau kaungā mateuteu ke mau nofo fāmili pea mo e ʻAfiona ʻi ho puleʻanga. ʻEiki ē, ʻikai ke siʻi ngalo ʻa Kamamoli mo houʻeiki. Mau fakamālō ʻEiki ko e tāpuaki ʻoku nau kei lave monū ai. Tuku ai pē ʻEiki ha tāpuaki fakalangi, ha poto, ha ʻilo, ha ivi pea mo e mālohi. He koeʻuhi ʻoku hoko ʻenau moʻui ko e tā sīpinga ki he fonua ni. Kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki, mautolu kotoa pē maumau e fale ni. Tuku atu ʻemau moʻui, fakafoki mautolu ki he ngaahi ʻapi takitaha naʻa mau haʻu pea mei ai. Foaki mai mo e nonga mo e fiemālie. Kae tuku pē ho Laumālie ke ne hoko homau fakafiemālie ʻaki e ngaahi pōpoaki kuo mau ʻosi fanongo ki ai, naʻe tō mei ho fofonga. Fakamolemoleʻi ange ʻemau ngaahi tōnounou ʻEiki. Pea ʻoku mau kole eni he te mau kei fiemālie pē, makatuʻunga pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, mālō ʻaupito. Ko e kaveinga ko ē ki he pō ʻapongipongi, ko e hāʻeleʻanga ua mai. Ke ʻiloʻi, monūʻia kitautolu ko e folofola ʻoku ne hanga pē ʻo fakahinohinoʻi mai. He ko e taimi ko ē ʻe hāʻele mai ai ʻa Sīsū, ʻoku tau ʻilo ko e hā e sitepu pea mo e sitepu, ʻa e meʻa ko ē ʻe hoko. Pea ʻikai leva ke ʻi ai ha meʻa ke tau toe ilifia pe tau toe nanaʻi ki ai. ʻA ia ko e polokalama e pō ʻapongipongi ko e hāʻeleʻanga ua mai ʻa Sīsū. Hili ange ʻetau sanga ʻilo, kuo vave pea panaki ʻene hāʻele mai. Naʻa ku fakaʻamu pē, pea ʻoku ou tui ʻoku kei ngāue pē ki ai, pe kuo ʻosi ʻi mui, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻo fehuʻi, ha meʻa ʻoku ke fifili, pe ʻoku ke fiemaʻu ke toe kiʻi fakamaʻalaʻala, ke lava ke fakatupulekina ʻa hoʻo tui, ʻoku ʻoatu eni e fakaafe ke ke fai hoʻo kiʻi tohi ʻa e kiʻi fehuʻi ko ē ʻo tuku ki mui he tēpile, pea ʻe tali atu pē ia he pō hoko, ʻi he pō ʻapongipongi, ʻoku pau ke ʻi ai haʻo fehuʻi fakalūkufua, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou poʻuli ā, tau toe kau fakataha he pō ʻapongipongi, ha ʻosi ʻa e fanongonongo ko eni. Kātaki. Kole pē muʻa ke u hūfanga he tala fakatapu kuo fakahoko he muʻaki ʻo e fatongia ʻo e pō ni, kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e ke u fakakakato atu e kiʻi fatongia ʻo e efiafi ko eni. ʻA ia ko e fakamālō ki he tangata lea ʻo e efiafi ni, fakamālō lahi atu Faifekau, ko ia ko e fakahoko e fatongia fakaʻofoʻofa ʻo e efiafi ni. Fakatauange pē ki he ʻEiki ke ne hanga ʻo kei fai tāpuekina koe mo ʻata ivi mo mālohi mo moʻui lelei ke hokohoko atu pē ʻa e fatongia ʻo e efiafi kotoa pē. Fakamālō foki ki he kau hiva, fānau, mālō muʻa e hiva, fakamāfana pea fakalototoʻa kiate kimautolu ʻetau fanongo ʻa e leʻo ʻo e fanga kiʻi tamaiki. Kapau ʻoku nau vēkeveke ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻEiki, fēfē ai kitautolu kakai lalahi. Ko e ngaahi lēsoni ia ʻoku ʻomi he fānau mo e kau hiva ʻo e efiafi ni, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Fakamālō foki heni ki he kau tikonesi, kau mai kau tīkoni, he tuʻuholoaki hoʻomou fatongia ʻi he efiafi kotoa pē, he ʻikai te u toe lave atu, mou ʻosi meaʻi pē homou ngaahi fatongia takitaha, pea ʻoku fakamālō atu kiate kimoutolu. Fakamālō foki kiate kinautolu ʻoku nau tokangaʻi ʻa e loki ko ia ʻo e lotu, lotu seini, fakamālō kiate kimoutolu naʻa mou fakahoko ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi kiate kimoutolu kau ʻaʻahi. Mou ʻafea e tēniti ʻo e efiafi ni ke mou fanongo fakataha mo kimautolu kāingalotu ki he pōpoaki pea mo e folofola ʻa e ʻEiki ʻoku fakafou mai ʻe he tangata lea ʻo e efiafi ni. ʻOku fakataha mo e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē kāingalotu. Pea ʻoku toe ʻoatu ʻa e fakaafe. Toe lava mai pē ʻa e efiafi ʻapongipongi, ko e kaveinga ia kuo ʻosi fakahoko atu ʻe he tangata lea. Ka ke toe ʻafea pē ʻa e tēniti, pea ʻikai ke ngata ai, kāingalotu, kakai fefine, fakamanatu atu. Taki mai ha fakaafe ki heʻetau tēniti, he ko e meʻa ia naʻa tau taumuʻa ki ai, ke tau ui haʻatau tangata lea, ka tau faingamālie ke fakaafe mai ʻetau kau fakaafe. Fakamanatu atu kiate kimoutolu ke fakaafe mai ʻa e kau ʻaʻahi ki heʻetau malanga. Ko e fakaʻosi ʻo e kiʻi fatongia ʻo e efiafi ni, ko e fakahoko atu ʻetau ngaahi fanongonongo ki ʻapongipongi. ʻI he ʻapongipongi ʻoku ʻi ai e kau teuteu tēniti, he ʻikai te u toe ui atu, ko kimoutolu pē ko ē naʻa mou fakahoko teuteu tēniti ʻo e efiafi ni, ko kimoutolu pē ia ʻapongipongi. ʻA ia ʻoku taki mai ʻa Lavinia Havea pea mo hoʻo timi. Ko kimoutolu ko ia kulupu ʻoku mou tokangaʻi ʻa e tēniti lotu, tokangaʻi ia he kulupu ko eni ʻa Lavinia Havea pea mo Viliami Pulotu. Ngaahi fatongia kotoa pē, ko kimoutolu ia te mou tokangaʻi. Ko kinautolu ko ia ʻi he tēniti lotu, mou kātaki pē kau kiʻi toe ui atu e fakamanatu naʻa ku ke pehē ko ē ʻoku ʻikai ke ke kau koe ha meʻa. Ko Seini Mavae, Seli Vakalahi, ʻIlaise Tamoʻua, Linsi Lavemai mo Aniani Fonokalafi. Moutolu ia mou tokangaʻi ʻa e lotu seini. Ko e tau kiʻi konga fakaʻosi taha eni ʻoku mou teuteu atu ko ē ki ai. Pea ko e tafaʻaki eni ʻoku fuʻu fiemaʻu lahi ke tau kiʻi tokanga ki ai. He ʻoku ʻalu fakataha pē ʻa e tuʻuaki ʻetau moʻui lelei, pea mo e kiʻi konga ko eni ʻoku tokangaʻi he kakai fefine ʻa ʻetau kiʻi ipu vai māfana. Pea ʻoku ʻosi ʻi ai vahevahe fakakulupu ko eni he ʻikai ke u toe ui atu. Ka ʻoku ou loto pē ke u fakahoko atu kiate kimoutolu kāinga. Ko e kulupu kotoa pē ʻoku ʻosi ʻi ai e palōfesa ia ʻo e meʻatokoni ʻoku ne hanga ia ʻo analyze ʻa e takitaha ʻo e efiafi kotoa pē ʻo e maʻu meʻatokoni ʻo e ipu vai māfana. ʻAneefiafi, ko e palōfesa mei Siaina. ʻA ia naʻa ne fakakaukau ia ke ʻai kiʻi supo, kātoa pē ivi fakamoʻui lelei naʻe ʻi ai ia. Pea ua mai ʻaki pē ia ʻa e foʻi pani Siaina. ʻA ia ko Siaina ia. Efiafi ni, mou meaʻi kāinga fanongo, efiafi ni, palōfesa ia mei Makahokovalu. Fakakaukau, hangē ia ʻo analyze ʻa e meʻatokoni ko ē ʻaneefiafi pea ne pehē ʻe ia, ʻoku fiemaʻu ia ke hū mai ha kiʻi ivi mei he laʻi ʻakau, pe ko ha kiʻi miti, pe ko ha kiʻi ivi mei he meʻakai tuʻufonua ʻa Tonga. Pea ko ia ai, ʻoku fuʻu fiemaʻu ia kāingalotu, maʻu fakafuofua, ʻoku tauhi ʻe he kau fefine ʻa e houa ko eni, ka ʻoku maʻu fakafuofua pē, he ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau maʻu meʻatokoni ʻo toe ʻova ange ia he 9 mo e 10. Ko ia ʻi he efiafi ni, ʻapongipongi, ʻoku tau teu tautolu ia ki he palōfesa, pehē mei he Tainamu ʻa Paea mo ʻene kulupu. Ko ia, mateuteu mai ki ʻapongipongi, ke ke lava mai, kau ʻaʻahi mo e kau fakaafe, ki ʻapongipongi. Hono fakakātoa, ʻoku ou fakamālō lahi, fakafofonga atu ʻa e kulupu ko eni, ʻa e fakamālō lahi kiate kimoutolu. Ka ʻoku ou kole atu, mou kiʻi meʻa pē homou sea, kiʻi tatali taimi siʻi. Pea ʻoku ou kole atu, ke peluki homou fofonga, kau fai atu ha kiʻi lotu kae toki hoko mai ʻa e kulupu ko ē ʻo fakahoko mai e kiʻi ipu vai māfana, ke tau lotu. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō kiate koe ʻi he lava e fatongia ʻo e efiafi ni. Naʻa mau fanongoa hoʻo folofola mo e pōpoaki, ko e meʻatokoni ʻo homau laumālie. Ka ʻi he ʻamanaki ʻemau hoko atu ki he meʻatokoni fakaesino, kuo teuteu ʻe he kau fefine maʻa kimautolu he efiafi ko eni, mau kole ke ke hanga muʻa ʻo faitāpuekina ia. Mau toʻo ʻa homau ʻinasi, maʻu ha ivi mo mālohi, fakahoko ʻaki homau ngaahi fatongia, tāpuekina mai kinautolu ʻoku nau hanga ʻo fakahoko ʻa e feilaulau ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku mau kole ʻa e ngaahi mālohi ni kotoa pē he huafa ʻo ho ʻAlo, Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole atu ki he kau fefine, fakaaʻu mai leva ʻa hoʻomou ʻofa ʻi he efiafi ni, mou meʻa ā.